for this life, no matter how you tight your yansh reach, you know, mess wey be say go smell, go still smell. No matter how you tight your yansh, no matter how you squeeze am, mess wey go smell, go still smell. Na so e be. Na so the matter be for inside our insecurity challenge wey be say we dey face. You know, some people dey try tight am like say we no dey face insecurity, all that. But the thing dey smell every day. Every day the thing dey smell. And e no good at all. E no good. E no good. Just now, for inside the Kogi State, Ankpa area for inside the Kogi State, na so some robbers, they begin rob some banks. Rob First Bank, rob Zenith Bank, I even hear about UBA too sef. They no even come alone. They come in numbers, about 20 or even more than 20, with boss wey be say they carry come. And the banks they target. They no even head for the bank sef. They even go rob POS. POS wey be say they do one plus one, gada, gada, gada. Now you still go rob. Wetin POS get? They rob POS too. Kpai some people. About two to three people na they kpai. E no even wait for them. When you watch the footage, you go know say no be only kala they carry come. E be like they carry explosive wey be say they take blow the doors of these banks. Blow the doors of these banks. Because when you dey see this video so, you go know say no be gun at all, be like na explosive. That na something wey be say we dey face for this country, and it's so sad about all this. You know, one thing about this life is say, if na poverty matter, na one side e dey face, those wey be say they dey poor, na poverty matter dey hit. Those wey be say they rich, e no dey hit them all that. But you see insecurity matter, insecurity matter, both the poor, middle class, and the higher class, e dey hit almost all of them. Because you never can tell. Rich man fit dey the bank, they wan do one or two transaction before you know. Poor man fit dey the bank, wan do one or two transaction before you know. Middle class fit dey the bank, wan do one or two transaction before you know. So if we no come together fix this thing, e go swallow us. And so sad, the irony about everything is a few days ago, the Minister of Culture and Information and Culture, you know, me and the blood no dey rhyme, talking about Lai Mohammed. He talked a few days ago, say the worst of insecurity is over. Peace is gradually returning. Oga, you dey lie. With wetin we dey face, you dey lie. That's just it. We get challenge of insecurity. No be today. Even since when una enter government, una fail to fix some of all these things. Una fail to fix banditry. Una fail to fix ISWAP, Boko Haram, even herdsmen killing farmer. You know, all these challenges dey. Kidnapping of school children. All these challenges dey. Una fail to fix all these things. Una fail to fix all these things. Few months to election now, you begin dey talk like this, talk like so that Nigerians go feel like everything is okay. No, na no be wetin we dey see black, you dey tell us say na white. No, it is wrong. And for these robbers, I no dey support una. I know say one day hand go touch una, because bank robbery, one thing wey be say e dey about bank robbery. If you do 100 bank robbery, the possibility say they go catch una, e dey high. So comot your hand for thief thief matter. After they do the robbery finish, they come run pass Okpo Olamaboro Road. Na they run pass. But they'll catch una. I get the belief say they'll catch una. If they no fit catch all of una, they'll catch many of una. I believe our security. It is well, Nigerians. These guys no even send the. I know everything. I don't even know. See, as I search my pocket, I don't know where my key dey again. So I no fit just tell them say na me get the car. No, na there too. Better as you say e spoil. Na only one car they even need eventually. Only my car was carried.